DCC wa Buuri East neerite aciari barigirie aana bao kagiita gaka ka rutha batigatonye mitugone itiagirite. Akiaria augite rutha ruru iruraja na aana ibabati gutegeerwa mono. Kaitene kau aciari baina aana ba cukuru micii gukaita ka nkuruki ya mieri ili buru, munini wa County Commissioner wa Buuri East Josephine Njenga onwetite na mbere kuuria aciari kumenyera aana bao buria bubati buru maturene. Ningependa kuomba wazazi, kwa sababu saa hii tuko na likizo ya siku 77, ambayo ni miezi 2 na siku 7, waweze kuchunga watoto wao, hasa wakati huu wa likizo. Hii si ile enzi ya zamani kuwa mzazi angeenda shughuli zake aache mtoto, lakini tunaita wito kwa kila mzazi aweze kuchunga watoto wote, hasa wa kike na pia wa kiume. Hatutaki mimba ya mapema kufanyika wakati kama huu. Ikifika Januari, tunataka watoto vile tumepokezwa na mwalimu wakiwa salama, na sisi tutaregesha kwa shule wakiwa salama. Na akinyiria kiri buu mono mono kiri aciari bakuru kiri kaana kaiji nturene o iji. Watoto wetu wa kiume wachungwe, wasije wakajiingiza kwa mambo mabaya. Siku hizi tunasikia hata kuna wanaume wanashikana na wanaume wenzao, ambao hiyo ni tabia mbaya. Kwa hivyo, jitie hamu kama mzazi kujua pahali mtoto wako yuko, marafiki wake ni nani, na uweze pia kama mzazi kumpatia responsibility, because an idle mind is the devil's workshop. Na akiana mukano murito kiri ntano cia ana baari kiutata na watho mono iria ciumaira kaitene ya kau ka rutha ya ruru nene, na uritie mwingi kuringa riboti na mpwi mono ndiria bakawata riboti kinya ya kari ya ntano cia ii maturene. Mambo ya FGM, ningependa kusema kuwa kuna amri ya serikali kuwa tuwe tumemaliza FGM by the year 2022. Na saa hii natilia wazazi mkazo, hasa wa kike, kuwa kuambia serikali imekataa kutia tohara kwa watoto wa kike. Kwa hivyo mzazi yeyote ambaye atapatikana anaenda kutia mtoto wake tohara, atachukuliwa hatua. Tungeomba wananchi, kama wanajua hao maquacks, hao madaktari haramu wenye wanafanya tohara kwa mtoto wa kike, waweze kupeana habari kwa serikali, ndio sisi tuweze kuchukua hatua. Na kwa wale wasichana wadogo, nataka kuwajulisha kuwa hiyo kukeketwa au kutiwa tohara kwa wasichana ni kuharibiwa kabisa, itakuharibia maisha na pia afya yako, na inatishia maisha yako, unaweza pia kufariki kutokana na uvujaji wa damu. Nkiripotera Weru TV kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.